Thank you, thank you. Normally I don't have this energy because you guys cheer me up. Thank you.